Чӑваш Енре бариатри мелӗпе усӑ курса вар-хырӑма пӗрремӗш хут операци турӗҫ. Ку мелпе кама пулӑшма пулать? Ҫакӑн пирки Маргарита Мельникова каласа парать. Ҫулсеренех Раҫҫейре самӑрланнипе аптракансен шучӗ ӳсет. Тӗнчере ҫак ыйтӑва тахҫантанпах тишкереҫҫӗ. Мӗн тӗрлӗ диета тата хускану сӗнмеҫҫӗ-ши? Анчах тепӗр чухне операци тӑвасси патнех ҫитет иккен. Раҫҫейре кун пек операцисем 20 ҫула яхӑн тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑра халиччен туман. Паян вара Мускав хирургӗ Евгений Зорин Шупашкарти ӗҫтешсем валли ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Ытлашши ӳт хушни сывлӑха сиен кӳрет. Ун пек ҫынсен инфаркт, инсульт пулас, диабет, онкологи чирӗсем аталанас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та ытлашши килограмсемпе кӗрешмеллех. Паянхи пациент Марина Кокарева. Ытлашши ӳт хушасси ҫамрӑкранах пырать тет вӑл. Тӗрлӗ диетӑсем тата ытти мелсем пулӑшман-мӗн. Сывлӑх хавшанине туйсан ҫак операцие тума тӗллев тытнӑ вӑл. Операци вӑхӑтӗнче чирлӗ ҫыннӑн апат хуранне пӗчӗклетеҫҫӗ. Ҫавна май вӑл малтанхи пек нумай ҫиеймест. Ҫиес туртӑм та чакать иккен. Кун хыҫҫӑн майӗпен ытлашши килограмсенчен хӑтӑлма пуҫлать. Каярах вара сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тиветех. Малашне ҫакӑн йышши операцие Чӑваш Енре те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Хирургсем ҫӗнӗ мелпе ӗҫлеме хатӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.